Alerta urgente desde Radio Canto. En las últimas horas se han reportado numerosos casos de Italian Brain Rot salvajes en las profundidades del Bosque Verde. La fauna local parece haberse acostumbrado a su presencia, ya que no muestran conductas hostiles con los Pokémon. Sin embargo, presentan cierta animadversión hacia los entrenadores de la zona, para los que les está siendo complicado avanzar hacia Ciudad Plateada. Un último reporte indica que Bombardino Crocodilo custodia la salida norte, por lo que se recomienda elevar el nivel del equipo para hacerle frente.